blunder be this? I watch that man. Omo, guy, ah, what? You go give me my money today. Since wey you dey owe me, every day na story. Oh boy, you go give me my money today. Oh boy, that's Maluda, abeg, my money. That money is getting to 1 year. Every day na story. Maluda, abeg, pay me that money. I wan take am solve some problem. Abeg. Wan solve problem? I know say I dey owe you na. Wait sef o, you think say I no know you? Make I give you that money, make you just go spend am anyhow, carry woman, or you go use am drink. Ah, na true. But see, you no know. See how you. I go give you that money any day wey I see say you get problem. I give you, because me, I get problem before I come borrow you that money. So I go give you. If I see problem wey you get, I give you, use am solve. But your money dey with me. No. Bros, na you wan give me problem wey I wan get. Until I get problem, na you go give me money wey I borrow you. Bros, my money wey you dey owe me, na you dey expect make I get problem. Bros, you go give me that money. But I wan, any day wey you get problem, na to help you. I no leave my clothes. What? Hey, Jesus! Today, if you no pay this money, anything you see, you go take. Ha! He passed out. Yeah! Yeah! He's a 70 years old man. If you no pay this money, anything wey you see today, you go collect. You must pay that money o. Wristwatch and cup of tea o. Funny people. Pay that money. Anything wey Then tear gas am. They tear gas him. He fell. He fainted. He passed out. No apply o. Shey na that man? Yeah. Never see anything. Deal with him. Why you dey hold am? Why you dey hold am? He's gallivanting, shouting, quarreling, quarreling. Get beer, get finish. Ah, sorry, I see you get beer. So, why na the fight? Don do now. Ah. Oh, so my money. Una see, I must collect my money. I must collect my money. Which amount of money una wan collect? I wan kill myself. Me, I dey save am for am. All of us don get beers. Chai! You say 2.7 million. Leave am, leave am. Oga. Na the money they go settle am. Go kill you. They fight like this now. No go fight like this. Where him dey go? Eh, where him? Neighbor. Neighbor, that neighbor don end since. See, you no get money, now you go buy dog keep for house. That a cook, wey I no know whether na HIV dey worry am. Now see the result. See the result.